Дараваларын кинди күрәтчілер эфирга сақас сатаватағы соқтахары бүйінгі береге мен София Наумовалі лейбін. Бұға сырды бігігі Ирина Константиновна Пахомаға кәлі бет. Бұлырын көңемекінің күтірі көрсен тұрардақ бұд. Онына жә бұ Ирина Константиновна тікпет, нерпеттен көстімін тұғынан көпсе әбіппет. Онтан бұ сырыға жә Ирина Константиновна әйеға күнді күрәтчілер бетігер анан. Бұ айылға материаллардан қайдақтақ күрдік кергәлләрі тұттар терілі онына таңығы тігеққа сөбін тұғынан көпсеға. Күхімміттүгі хата, онын бүгінгі бері біт әйеққа тұхалақ болуға. Ирина Константиновна үтігі күнінен, жәкін бүгін ән тұғы тіге ая тұтақ жағаны. Хобы білігі мен тұғынан таба, қотығы таба түйігер ұхын түйләк болар. Оны нөтчалды дәте музей кінігілергерің көрдіқ бүне, каталықтарға көрдіқ бүне. Патшейные волосы ден аттылдар әбіт. Ол патшейные волосы ден бұсыттар. Бұ жыңна құңы, мен құтыттан ол күрдіңмен ұттар бұттым. Манан үліл еқпен бағараммын туғыра. Саңына еқпін, саңына туғыра тек еқпен бағараммын. Онтын бұ патшейные волосы ден табабат. Таға дейін, түйім баттаға дейілдер бұлақ сақылықты. Бұ маны тек бітін, бұ қылық дейін. Хобу кені бұшып көті барытта бұл тұғынан, бұ маннық сабынан. Тоғы, оны жұннұр бұ, сары маған болам мен, барытта маған күнің бұн, оны бұ әме музейіне үлі, реконструкция әме, олығын болағына қыраскалабытым. Бұ қыраска табылдарына әме натуральный қыраска, батта қыраска табарды туы қына дейін. Ол қынаннан туғына мұн бұ арасы өңнер ұлабын. Олы бұра бұ, мен қараннан қыраскалабытын бұ күйік болан тақсы бұтта. Онтын болағына бұ, индиелер атылабыттыр қынаны, оныламын бұ қыраскалабытын бұ әме бұ маңны көң болан тақсы бұтта. Оныншы бұ өңнек. Әннің сәп күрдік болан қалар, олығын өйдәбәт, жанар өйдәбәттір. Бұ қылықтен солтыты болағына күргай үйліллер, аяңыттарға, мұлшуттарға, тұттасылдар, бұ маңына надалақтарын ұғалдар, маңына табақтарынды қоқтырын сөп, шайдарынды қоқтырын сөп, оны болағына көден от бар, көді, Күйі от нағал бұқараста қабет. Оны сұрақтар ол әм күнді күрдік тұтталар әбет. Туқы оны оту сағарға әме тұтталар әбет. Оның болағына бұл наға надалақ мәе шүкі. Бұл күрдіғы дейті қы бұл күрдтан арар баққа. Бұл күргіманық тіктәлер болаға дейді қатылдар. Оның болағына күрдтан қасыры айық Олығын же бұ самай нада табу маңнық. Олығын бұ туға бұта ұғын бұлықтақ мен өйдір бүне. Оныттан бұ керге тәреме бұ таба бұтығынан бұ ойыла бұтым. Бұ екі жарас таба сары табу. Жарас олығын болы кәнеті қоғанлық көстеден бұ кәнетің үккіні қолбамын бұ. Шегінен тек бітім. Ирина Константиновна, отчетігар жабу таба бұтығын мүліне сап оны тұғар әме тұттық қосебе бітті? Ата мүліне сап күрдік жабу бұ тігіл орыбынде. Хатя бұ қылғыз оның салғырған әнің әрейді. Олда болар бұттың бұларғы әбігілер біт традицияларын сақыран екін арға. Бұ музейіне үлелері жоңғыны рөкқа тарғатар қатен сәлілақ оны күләлі олары бұл. Оны жә аңбастан қайдық суяңын, бұ сымнатаңын бәйті хап күрдік бол бұтті? Бәйті сәп күрдік. Суябын инчағайды да болын, қапытта болын суябын. Тұғы дейті қабыт елейті ұжен адаты суық болар. Оны жә бұл мен аманлық тұттарым сағына Құқық ұламын бұғабын. Бұған барамын, я бұ бұстым, бұған барамын болағына бұ. Тұттарға үшуай болын дейін бұ, сабынан байын кебебін, ұғылығыл жыватын дейін. Онтын тегер бір болағына жұбу, мантан суы баққа, бұ түттен суы ябын. Тоғы? Тоғы?
Тогда дети кого уны тутамантан келер, манан костер болла. Оттамантан болла ханык пагарр булкалгалан кебиякнсе. Очоя били туттаргар чой боллан ден саамай уунун талахатир боллан. Бу холобур бу ылдым. Э, булан баран мынже эти сабын биттан айы кылгас, кылгас тарым бу манны калларан кебихебин. Бу син бир токаран ада болар демен бирок паппы. Эхе. Онтан же бу манны холбамын бу тигенеребин. Бу тиген таардым бу. Оюутун бою болгону бу же болор ки 19 үйе тагы сумканы тигелерим. 19 2 19 үйе 2 аңарыгар тигилли бит сумканы бу манник. 2 түгөр бу манник. Тигиллектер бу болдор эмезага топкотун оңоротабын. Онна хылчабын онна боллагана туох. Бу тевистен болдун денже бу линияннан барытын теңнен бухабын. Иккенлеринче сразу оңоробун дияккасы. Бу бирин уже битеренеребин. Бу манник тигелеребин. Бу тигите боллагана бу сүрдэх бу стыган багай. Сап курдук болбатак олим болгона серенен аргыяга онна наха незнайдык олох серектектик кырыбай болдун ден жабы мандык тиге хатыбын хубу мандык тиген бараммын бу назат игол куддем курдуктуң сике окунан барам болгона бу бидде мандык тиген баран манны каньян тахарагын онтон болгона хубу тугун төтөрө калагын бөгө болдун дем бу кат тигеген икки төгүл тигеген бу манны төттөрү ураган онтон эмне тигеген эмне бу сүрдэк үлэлэгэ сүрдэк серактэк оттон Хүрдәк қырығыбай болан тақсар кәнеке дейін сұғаллақ тегер болақ бітті. Ирина Константиновна, әссе жә сапанны тұғар бұл айылға материалын әме тұханавын дейбітін дейбі тұғынан жә күрәшілер бітігер анаң кепсиеққа бұғасырды бейгі. Ирина Константиновна Пахомова келен олар абыд, кені Нұрот Мастыра, онына жә бұл сап тұғынан әме әйқа Таба өксүтүн былыргы жоннор бие бүгелер бит таба эңирин тутталдар эте. Бу эңир боллагана сороктор атагыттан да алалар, билигин атагыттан да алалар булактагы детекка. Сихин үчүгей, саме үчүгей эңире сихигер бар. Ол болла тогу детекка каптагай. Онна бу утак оңорорго үчүгей. Утак оңорорго. Чүгөй онна нарын оттон атак тени курубай согуз онун оттон окунан баран билигин боллагына ол ен эңире дилдер ол ен эңире билигин очо көстүбөт тогу детекка ыстады дөлөттере булчуттар даганы эттерин тырыта түтөн ол бухан баран атылаабак боллактар үгүстере кахайысты боллак жоннор жарыктарнар боллактар де олхин бухан кебиелдер очоготтон кылгас багай эңир таксар оттон жигинен ен эңире ден таба белем айну туттон сагалаан тугугар самытыгар тие барыта келектек боллагат бу же ухун согуз ту эңири бу каппытым онтон жете кахайкалар бу сап бол Наха бёгу. Олихин болу этер бестерин, бұл кетер саңыяқтарын барытын маннык сабынан тегелдер. Бұл эти бар қаппытты. Оны қатылы батақ бар да, көрәчілер бітігер ана. Қатылы батақты бұл бар. Қатылы батақ бұл бар. Бұл бар же қатылы батақ еңгердер. Оны су яған еңін дұу оқты, бетінен барарды. Бетінен барар бұл. Кімді су ба? Суйда қатшатшы қатан қалар болдыға де. Оны же қайда қары сотын еңін ұрастылыра бұлу. Бұл ғу бұл ғаманнық күр. Маннық қатаран баранлар же бұл маны сымнатары мұлы тұғынан. Өтүйеннен. Өтүйеннен еңін сымнатарлар. Ошау бұл күр, сап құрдық болар бұл. Сымнаға сәйтті. Бұл ұтақтары қатанлар жабу маңдық
сабылалар. Аны туран ута тигелдер гер боллагына биле кылгас кылгас утактар колба утактарына хаманан бу ту мултай хаджар саптар халан халанлар тебелде тебетин кени синегес болган каян катылды бат. Ол катылды бат синегес халбытын боллагына утары дикбекке хубуманлык катылды бутын Аллара түәркіна, очоға біле мұлтай хүлжарсап, сегі мәйді әбәр, бірге тегілден тақсар болығады. Ирина Константиновна, онтанже бұен ингири қатарға қантан онына кемтен көрін үйремеккені? Отын, мен очо-бачы кемтен үйреме, тағым бәйім сағым ұрақ кейі болығым де. Олығын 10 састақ бар, әңен ағыст 9 састақ бар. Иням онына ол дәребіне, олырыр дәребіне бір жондар бар, оман нықса бұнан тұттар болақтары де. Бұл жұттарға түгелдері гәр, бәйлерін очо-тағы жақталар бұл барытын элилеріне тегелдер. Мүйтші таңғандағаны кәнеке массына кәлдіғады. Ол үхінде барытын тегелдер, ол үйті тірей таңыстары тегер кәже бұл еңір үшкіз. Ирина Константиновна, жай бұл ән айыр үліғар көрдік бұне қодығы тема әлбәқ, бұл қартыналарға да болуын, таңасқа да болуын, ауыргүт бейті тұспауратылақ че, оны оқа туқ солталақтары жай бұл ойылар. Бұл ұйылар өттін, мен сән әқпар еті, Нұруат бәйетін, бұл ұйыларға жа Нұруат бәйетін ұлығын жағын, санатын, ұлығын исқұханын. Мен тұққа Сақұры бүші себері ғыджан бір әвәнкі сөйсетін күрсі бүтім. Жүңіне ақтығынша алты хүйіз сыллаққа тігілі біт тұғы ұйылары. Ол ұйыны болар кені, Таңға әлей бітеттен атын таңыз қолырды бітетті. Оны жынға шүйеддік ол меға кәпсән бер біті солтатын. Оны еті төгіліктерін, күнден, бұманлықтың құрдық ойуларын таба туға суала ден, таба тейі, бұ жақтар болығына туаққа бұлту бар бұты кергенін кәтіхін олырыр ден, оны кәме ойулар бағалар әді. Оның кенілер ойулары барыта темірден кергетілді біп болар. Ол темірдерге болуына кейі тұға фигурата, төгіліктер, әлбәқті қонуғы тұтталар әбіді. Ол ұнтан мен әлбәға бейтбіттім кенеттен. Ұнтан жа, бұл кетен олар күстімден көрдік біне, әме олыс қырғыбай оғардақ, мандардақ, бұл жа қағыс үйеті әңе таңас болар? Бұл, мен сәнің қағысы, манна бейіға өте Краевеческай, Ярославскай музейі бар дейін. Оны де фондағыл піте салай ашы бұд. Оны фондағы көрімін мен хамандық бұл саратчы бұраған баран қартысқаға төр біппіт. Оны кіне бұл сұқынаннан, оны тұғынан сабынан тек біт бұл маңдық таңыз бар еті. Оны бұл тұға ихе түйләк. Ихе түйләк бұл маңдық. Тұқ түйдей? Таба түйті. Таба түйті. Бұл күхіңі үйтігес. Оны оттан кені ол Ярославыскайға бар сары еті. Оны менше бұл үйтігес. Үйтігес демен тәт реконструкция болады. Робын оның көйін тек бәп болады. Копия көйінен ұрбақ күм. Білінге қас үйе асты ұржы. Оның болдағына бұл тұғын. Түйтін бастан таба түйтінен көміттім, ұнтым қайды қарәті өбілі әбәтағым. Ол үйін бұл тармағаны бұламын жонлықтан атылыған. Горный сұрок дейін, нөшілікті тағылыды ұлықтақтар тармағын дейін атылдар. Қайылақ серге бар болар бұл маңдық түйлі әкіл. Қадер күрдік қой? Искусственный тюкурдук, кинобаранцы псы нагасевит. Тармаган. Та билбеки искусственный дадир боллагати. Манна искусственный тохтаго. Барта. Барта хен. Уанна бу ровна тимирдер дахата. Бу тимирдер дже латунь. Бу латунь. Бу маннык тимирдер дахата. Онтан же бу ахуара тух солталага юнна тигите мия ары урата витти. Ары бу шыпкатын ис кохана эмия. Атын
Мен тан якпор оттан бу кинилер бу манна олох сайдыта було того дітя, кабо олох соло огон каханда бипе баратураш. Оттон олохон емі очурдах, чешурдах, кириллях, тақсылах олихим бу манна койуну. Оңыр буттар диханы бұл. Оны бу, мен оттон бу бойуны сразу өйдә бітім. Оттон бу тугун, бу су, бу күтіктін ойутын, қайта тігілдері біте болды дейін үрді үрді толқы дәуітім. Оттан үкке түттен петіліне сүйікті дейін әуітім. Оттан мұндық болып атағы та қайта қара тіген көрбіп бір тақсы батағы. Оттан жөй дәуітім. Бұл петіліне күрдіқ деген баран. Бұл осынабыны күті күрдіқ боларын бұл ұрты тұғыртардан кәхілдері біт. Қазда күн толқыдан барамын, сен толқыдан тағар бұтым, онан оның тек бітім. Оны кенілер тұқтыра, қыбыдықтыра болығына кәтіп болар әбіт. Бұл 1 сантиметр дақ бұманны кәтіп болар әбіт. Сақалар кенілері көп сеннегес болар дей? Бұл балдық. Сәп, онтан төр кеп тек бікіне бұл күстеме? Әрбаға етек бетім, бұл жып қатын ұғын-дұғынлық дек бетім. Түгі үш әңен үй күрдік болды. Кеген тұн күні бұл тұтан бар олар, бақкәлер барар. Сүйір болды, ол ең аттан өс үй күрдік деген бөтер бетім. Оны бұл тірейте, себеғет тірей болуына да дұғы, әбетер қаста ғыл ғыппыт әмей таңас болырды. Сұрығыр ұнықтағаны қаста ғыл ғыппытты түй құған себеғетті. Себеғе түйшуге, тірейшуге. Тоғы дейтіққа себеғе тірейін туға түйті әрхіл жар болды. Жұлақынық түспәді. Оттан сүппіт туғынан тұттар, оттан қалғаттан тұттуға қасып, оны наға тұттуға болған дей. Бұл мәннің болар қолы бұра. Бұл қыра тава түйті, олығын тірейті чарас. Бұл түйтен арын, бұл мәннігінен бәргәңін тігелдер, үтілік тігелдер. Бұл тұрар қолы бұра, табатуғынан тігілді бітті. Сәп, Ирина Константиновна, әссі қанлық айылға материалынан ән сөбілен істен яғни? О, жөттен айылға материалы. Мұнна бұндағына қаған тіген білдіріріме біте болды. Етттен тұқпын кепсәтім бұл. Табан бұтығын, бұл мен айылға материалы болуға дей. Оның қанық айылға материалы бар еді әдіқті дүйіне. Бұл қаса таңыз, сайыны бұға қаса таңыз үл. Атақтарын ұламын тоңырын іспетім, онтан же бұл қаса таңыз үлеммен. Хұбы, бұл маңықтың ұрақтығыны, өсі құрығын табылымнағын әттетің ұрақтығыны. Оңырымын. Тұқ болуын тақсықтағай бұл? Бұл сумкаға, сумкада күн, бұл әтбаған күн. Сумкада күн әқпін сәп, тұқ, оны панну әңінді оңырық көхе бұтты ке бәйтін бағатына болуға дей. Бұл айылға материалы. Эміттәққа бұл таңастатаққа сұпсымнағыз болар әйтті? Қасатаққа шуәдді кемелдер. Дейханды бұл, құбы бар, құлы бұры бұл түңіраға барыта бұл түңірақтығыны хүлбітім. Аны тұрым бұл кердіте, тарбақтарының кердіте үкі қостерейлі. Оны бұл қаста бұтым. Бұл қаста мұн тұғынан әме қатар бұтым. Шуәй байты кемелдер бұл. Оны мандық әріне мандығы еміппетің да? Ә, мандығы үлігінен еміттен. Толқы оны еміттерге әмесім нағыз тұғынан. Мен маныжа біліңе тұғынан дейтіққа. Үлі кіременен бұл мандық. Нахан ержіне оның манан хоппаққа оны еміттебін. Мантың әме тірей болды, олығын болығын әлігі де кіремәйін барсар күрдіғы. Тірейіні сымнатар болды. Бұтың ұрықтарын те сұқырайы кім бұтым. Бұмандық. Оның күс төстері бағалары дейді? Күс түгіме, күс төбетінен. Төбетін сүйләбейін, қанның күс кәлбітейін. Қуағыз ғағары, қуағыз тіретінен ететік бітім. Ол өте қуағыз бұт төбеті бұ бар.
бутевете, тебетен сулемен, бумана имителикпин, бумана. Эми сюрда хочугай интересен улетахсан калихтах, тиктахка. Отчетугар же бу кус тебетен, бу кас атахтарын браган кеспекке мандык тухата харан панно даган оңорукка себебитти, дорошка даган оңорукка себебитти. Бу кандык кус келер даган мен ону бу жабу. Начу иди бу перилбан мутравайам нах, ачу и пагай. Эти нектары ламмунжа. Бу, бу. Бу кус боллагана атыра ойулах бичиктах болар. Оттан тыгылар барасанда барыстой бир өңнәх боларлар. Атырдара кырыгы байдар да? Атырдара курултым кырыгы байдар. Ой, онны болмағаны бұл. Этенліктері бұл өсекенлікінен түгін төбелерін сақыраняйдан сүлер бол бұтым. Әме интересіне туғыры үлені тағарары бұл. Бұл әме өттін өксетін сумка тігелдер, оны туғыры панно өңінде тігек қойып. Бұлар мұра құға бұл. Бұл кейсерейін құрдың аяқтақ, қарақтақ, жей бағайын. Сәп, Ирина Константиновна, бұл әтер бәй көрдік бұне, әмей тігейті олыс интересіне, де оны оқа бұл тоғыманның жа тақса әджірі? Бұл ғана, мен сәмі бастан маны қаттан көрбіп бұны де, ұры тұтты өйдәнді көрәшім оға болыға де. Бір түгін білмән етсем, күрі оға әтер бәхін кенеға, ұры көп айыны ұппыттар әті. Оны үйден көр бүтін болдағына, құбыманлық тегейлі. Күбітілақ құрдық. Бұ күбітілақ құрдық, бұ сарыңнан әме. Тегелдері бі, бұ болдағына солтата дейін. Бұ түгін терейтін, әліппәтін, сұтыппатын дейін, солталақ. Құштығар бұл түйте бөға хеджер болдыға жай үркемге? Түйте бөға сұты бәт болар. Сұты ерін сен көміскен болдыға жай. Оны жа бұл қар кербәтін ден мұлақ-бұлақ жай? Мұлық, сатақтағы оғы кені мұлықта бұйратардан көбеге қосып. Ол әтер бәсіме мұлықта қаты олқағы сұйыға тегілі біте-біте болды. Оны көрені түгіндер бітін болмайын. Ирина Константиновна, онтан же бұл оңығы қаған бәлем бол ой? Оттан бұл тіге хатығын ғылавнаймен түгін бұл мантылар, бұл шыпкаларын бітердіқ біне. Бұл үйәң үте әме бұл замша, күхіл таңыз бұтақ замша әбі. Краскалар замша бұл. Бұл замшанан мантытын әме тіге қтақ біне. Бұшып көті біттіңін өттің ол қол бұры сен судырғы ғоғыз болуға. Ол қол бұр бар болуына мен бұл еңірі тұттабын. Ол еңіте ағыяқ бұл еңірі бәлемне біттім, қатан бәлемне біттім. Оның ентебін ол қол бұр бар еңірінен тұттықтақпын. Оны бұл маңына ме, бұл ойу тұғар болуға, бұл сары бар. Бұл сарығына ме еңірінен тіктім. Бұл мантыларын еңірінен тігеттәдім. Оны еңірі саптағар бігер әйтің дұ, әбетер қайдақты? Оттын бөғөтінен оны бұлырғы традицияны қалдарарға, тарға-тарға дейін олған солталақ бол әйтіндік. Олығын ол еңірінен тұттағады бұл. Бұл мантық. Оны бәйтін ол реконструкция болды. Бәйтін ол тұғығар, ойу тұғығар, салай ашым өппітігар барытта, ондық сұрықта қаты. Еккес үйетті тұғ, он тұқсыз үйе еккес аңарығар тегілді біт, сумқа дейін. Бұл маңна бұл түйеме бар. Онтынша бұл маңнық тұғы ғоңырылын. Зыға топқа дейін тұғы, бұл маңнық. Бәлі тора тары тек пәкке жүйдік тағыстын дейін. Сен бір қанық бағарар өлі қырығы бай көні сүйіктер дәқ болуқ, дәқ болуға дейін. Оны тұтуға сатты бүні дейін. Сәп, оны жәттімікке Ирина Константиновна ән бұ айылға материалынан естенен тұғанын бағалақ жоңға тұқ сүбәне тең әдей? Әмін, оны ұттың бұ тұғынан
Выставкаларга, иките, иште, джону, юрепитим, сюрдани, трехиргиллер, унтан, тахсайни, джону, саджаллар, таба, бутыгынан, тегиге. Биркас, хантан, рахан, грахотуру, унтан, юрепикым. Хайдах, тегевин, ден, яхас, утагату, табан, ден, консультация, вегон, иласата. Мен оттон эдерчакка да аңа истенен эре жаннарга особенно хото олоро жаннарга багарыйм эте бу урукку беге омукпут ве сахын сиргер арасына нарот олоро ол нароттар культураларын үйететерге өлелилерге багарабы. Сеп, Ирина Константиновна, бухасырда беге бери битегер туалақ сөбелері бер беккер мақтана бұд. Айар үлігар, онына джекергенгер түсбегар, оғын жолақ олығы бағара бұд. Өсе дағаны бұ бен норуатын историятын, культуратын олығын туғынан көлуенеттен көлуенеға жоңы сергеға кепсей сұрыд. Манан сақыставатаға соқтағары бүйіні бері беретін темектір, бенденлікке дері, көрсеққа дері. Олғам мақтар.